Og þar á eftir það svo hvað, Auður Brynja Sölvadóttir sem kemur á eftir henni Maríu. Já, Auður Brynja líka í skíðamenntaskóla í Noregi og hefur verið að gera ágætlega líka úti. Hún unglingameistari 2010 í Svíi, þegar var í 13-14 ára og þriðja sæti á unglingameistaramótinu í ár sem var á Ísafirði núna bara fyrir 2 helgum síðan. Lenti þær í þriðja sæti. Þessar fyrstu 2 stelpur mjög öflugar. Já, hér leggur María af stað. Gerir þetta vel. Keppandi með ást nr. 1, María Guðmundsdóttir, lögð af stað. Hún srosalega stabíl með efri líkamann eins og þú sér. Heldur sig vel yfir skífunum. Auður Brynja Sölvadóttir. Flotta beygur hjá henni. Hún ekki að tapa hraðanum á flatanum, hún heldur hraðanum vel. Við sjáum hana María koma inn á brún. Nálin í nálina. Það María Guðmundsdóttir sem kemur hér í mark. Og? Hún kemur á tímanum 45:31. 45:31. Hvernig líst þér á þetta? Mér líst vel á þennan tíma. Það er spurning hvað kemur úr þessu. Síðan, seinna meir. Eins og sumir keppendur, þeir leggja allt í þetta sko, bara allt eða ekkert. Annarkvort klárar á fullu gassi eða bara dettur út í rauninni. Það spurning hvort að María hafi verið að keyra á fullu gassi eða ei. Það smá bið núna, það brotnaði einn stöngin. Ok, þurfum að fara að laga það strákarnir. Já, næst Auður Brynja. Svo eftir henni kemur María og Auður Brynja koma frá SK Akureyri. Þar á eftir startar númer 3 Thelma Rudd og hún kemur frá Ísafirði. Hún frá Ísafirði? Já. Og hún var í öðru sæti núna á unglingameistaramótinu í Stórsvíi og fjall í Svíi, að mig minnir. Og hún var líka bikarmeistari 2011 í fyrra í 15 og 16 ára flokki. Þannig að hún mjög efnileg líka, hún í unglingalandsliðinu. Já. Þannig þetta byrjar mjög efnilega hjá okkur, þessi fyrstu 3 keppendur. Svo kemur Elín Jónsdóttir í númer 4. Hún var að Ísafirði í fyrra, en flutti sig yfir til Akureyrar nú í ár og að stunda nám hérna fyrir norðan. Já, komin hérna í Hlíðarfjallið. Já, komin í Hlíðarfjallið. Hvernig aðstæður á Ísafirði til skíðaiðkunar? Hefur það verið gott? Já, þeir náðu að halda mjög flott og gott mót núna á Ísafirði unglingameistaramótið. Það var bara sól allan tíman, meiri hlutan allan og mikill snjór. Já, það nóg snjó hjá það? Já, það nefnilega nægur snjórinn þar sko. Ok, þannig að þér hef ekki verið að berjast við þennan vanda sem margir aðrir hafa verið í? Nei, kannski ekki. Það mætti svo sem segja það að við séum með snjóskort hér á Akureyri. Já. Því að það eins og Siglufirði og Reykjavík, Ísafirði, það eiginlega alls staðar annars staðar snjór, nema hér. Það bara hitabylgja hérna yfir landinu, yfir Norðurlandinu hjá okkur. Já, nákvæmlega. Yfir Eyjafirðinum, innri, Siggi Stormur, við erum að fara að tala við hann. Þetta gengur ekki. Við þurfum að halda skíðamótið það. Já. Svo Andrésamótið eftir og páskanir og allt maður. Já, þannig að það þarf að vera að frysta svo menn geta allan að fara að sprauta snjó. Já, það þyrfti að... Þá hún komur nú ekki ofan. Já, nákvæmlega. Fá einhvern snjó hérna. Já, fá einhvern snjó. Hvernig líst þér svona á næstu vikur? Þegar nú páskaðum framöndan og Andrés heldur að það verði eitthvað hægt eða? Já, þeir í Hlíðarfjalli ætla að reyna, ef þeir fá eitthvað frost, þá ætla að reyna að framlega eins og geta bara dag og nótt. Og það spurning, nei, hér hún komin á stað. Hún lögð á stað. Þetta Auður Brynja Sölvadóttir. Hún mjög sterk, stelpa. Hún svona... Hún aðeins öðruvísi stíl heldur en hún María. Já, hún aðeins öðruvísi stíl. María minni og vísu líka mjög sterk. En hún minni og aðeins sneggri. Það fylgir því oft. Vera sneggri þegar maður minni. Það svoleiðis. En hins vegar geta þessi stærri mjög auðveldlega ráðið við allt annað. Hún lenti aðeins sein hana, hæðist á henni aðeins. Það Auður Brynja sem hann nálgast til marki. Auður Brynja kemur á 49.92. 49.92.
Hvernig hljómar það? Það hljómar allt í læg. Við hefum náttúrulega eftir að fá fullt af keppendum sem eru hann á milli. Já. Mari enn með besta tíman. Hér kemur Telma. Hún glektist eitthvað á hann í þriðja porti. En er komið með gott ról núna. Þetta lítur vel út. Komið hratt inn á flatan. Hleypir sér vel hérna inn á flatan. Telma Rut er í unglingalandsliðinu. Og upp í starti er hún Elín Jónsdóttir. Eftir henni kemur Sigrún Stella Þorvaldsdóttir að klára eftir með ráð nummer 6. Hún ætlar ekki að eiga í fastli við þetta. Kemur á 49.87, annar besti tíminn. Annar besti tíminn, hún bætir aðeins tíminn hennar öðrubrinu. Já. Þá var það næst Elín Jónsdóttir. Elín Jónsdóttir, hún æfir með Akureyri. Hvernig líst þér á þetta? Þetta lítur vel út, hún er sjálfsörugg. Kemur hratt inn á. Hún er alveg að sleppa sér hérna inn á flatan. En það er hægt að græða tíma þar. Já, það er mjög oft í bratta á skíðum. Þar er svona flestir á sama tíma. Og eða út af því að það bara er hægara að fara niður brattan heldur en flatan. Því eru margir sem að sleppa sér vel inn á flatan og reyna að græða tíma þar. Það getur verið samt hættulegt, maður getur gert mistök. Það er vissulega hægt að gera mistök. Og Elín kemur inn á tímanum 50-45. Eins og sjáum þá er María langt á undan, hún er 4,5 sekúndu á undan næstu stelpu. Tölvið þórskott. Þá er það Sigrún Stella Þorvaldsdóttir. Þetta er stelpa sem lagði skíðunni hilluna, eða hætti núna fyrir árið síðan. Hún hefur verið aðeins að mæta aftur. Þetta er meðal annars systir þjálfarans hjá Akureyri. Hjá hann Jón Viðar Þorvaldsson. Systir hans. Hún er bara nokkuð góð miðað við það. Já, hún er samt svona kannski aðeins hægari heldur en svona virðistöðlan. Já, hún er náttúrulega ekki í formi eins og hinnar. En hún er að sækja vel hérna. Hún vinnur vel á flatanum. Mjög flott. Svo er þessi nál í nál sem gæti vafist fyrir nokkrum, sko. Maður mun þurfa að ná þarna. Já, að hliðra sprautin svona til hægri. Og það er nú Sigrún Stella Þorvaldsdóttir. Kemur hérna 54, 52. Eins og hún er ekki í formi, hún er svona að byrja aftur. Já, í rauninni. Erla Ásgeirsdóttir. Erla Ásgeirsdóttir, Breiðablik. Hún er unglingameistari 2011 núna í Svíi. Í fyrra sem sagt. Og hún er líka í unglingalandsliðinu og er í skíðamenntaskólanum NTG í Eilo. Með Maríu sem sagt. Hún er virkilega flott hérna á flatanum. Mikill hraði, vinnur vel. Komið vel. Hún er vel framalega á skíðunum og kemur hérna fram yfir kantinn. Þetta er vel góð vinnsla. Hún er snögg. Það er hún Erla Ásgeirsdóttir sem nálgast til markið. Þetta er virkilega góð ferð hjá henni, 47.93. Nei, er þetta ekki orðið næst besti tíminn? Jú, þetta er annar besti tíminn. Það er annar besti tíminn til þessa. En hún María er ennþá með besta tíma 45.31. Já, hér er næst komin hún Erla Guðný Helgadóttir. Hún er að æfa með Reykjavík. Hún er meðal annars systir Birtu Helga sem var hér á skíðum áður fyrr. Þetta er voða fjölskyldusport. Já, það er oft sem að það systkini eða foreldrar eða sem hafa áður verið virk í sportinu. Já, þetta einkennir þessa íþrótt svolítið. Já, svolítið. En Erla Guðný er bikarmeistari 2011 í 17-19 ára flokki. Og hún er líka í unglingalandsliði, kvennaunglingalandsliðinu. Og 48.00. Þriðji besti tíminn í dag. Já.
þriði besti tíminn, aðeins 7 brotum á eftir Erlu Ásgeirs. Munaði litlu. Já. Næst þá er það Katrín Kristinsdóttir, hún er komin hér á stað. Hún lendir í basli hérna, var of sein, en hún er búin að bjarga sér úr því. Katrín Kristjáns er í landsliðinu, búin að æfa mikið núna í Noregi og Skandinavíu, keppa þar. Hún tók einnig þátt í E-Cup núna í ár. Flott vinsla hjá henni á flatanum, hún er að gefa allt í þetta sýnist mér. Já, hún ætlar að bæta upp fyrir mistökin þarna áðan. Já, það er alveg greinilegt. Hún er alveg á fullu. Já, hún er dóttir Dagnýju Kristjáns, fyrrverandi landsliðskonu. Hún er að gefa sig alla í þetta, hún ætlar ekki að 45-18, það er besti tíminn. Já! Það er besti tíminn til þessa, Katrín Kristjánsdóttir. Og svo næst er María Guðmunds og Erla Ásgeirs. Hér er Kolbrún og hún er frá Akureyri. Hún lenti núna í öðru sæti í stórsvíinu á úlingameistarmótinu. Nei, öðru sæti í svíinu segi ég. Á úlingameistarmótinu á Ísafirði núna í ár. Þannig hún ætti nú að geta kannski gert eitthvað hér í dag. Já, hún er ung og efnileg sko. Þær eru náttúrulega flestar hérna eldri hætt á úlingameistarmótinu. Úlingameistarmótið er bara 15-16 ára. Já. Og því krýnum við ekki í rauninni Íslandsmeistaratitil í 15-16 ára flokki, heldur einungis 17-19 ára og kvennaflokki. En kvennaflokkur er 15 ára og eldri. Það er 15 ára eldri. Já. Hún er örugg hér. Og er búin að skýra þetta ágætlega. 49-45. 50 besti tíminn í dag. Já. Þá er það hún Tinna Rut Hauksdóttir, hún er úr Reykjavík. Já, en hún er í skóla í Noregi. Já. Og hún er í Dönsi í Noregi, ef ég man rétt, ég held það alveg örugglega. Og er búin að vera þar síðustu 3 ár. Og þau eru systkinin. Og líka Sigurður Hauksson, sem sagt, bróðir hennar, hann er líka í Noregi. Og þau búa þar fjölskyldan. Hafa gefið sér bara alveg 100% í skíðin. Já. Hún lenti þarna smá basli uppi. Já. Virðist vera eitthvað. Það er ekki mikill hraði á henni, heldur? Nei, hún virðist ætla að halda sér aðeins í, og já, hún ætla að halda sér hann í brattanum, vera með örygg bara í brattanum og svo hleypur hún sér hérna í flatanum. Þetta er flott. Það sjáum að skíðin hjá henni eru aðeins skurðurinn. Já. Hérna lentur henni með DVS-inni út úr nálinni seinni. Þurfa að koma tímalega fyrir það til þess að geta náð vel út úr nálinni. Af því að ef þau kom ekki tímalega þá verða þau seinni og svo seinni og seinni og seinni og geta lent út úr á endanum. Þessi nála ætlar að reynast svona smá trikki. Já. Gæri til þess. Já, það er smá þarna trikki í nál í nál, en annars er gott flæði á brautinni og bara virkilega skemmtileg braut fyrir kvennaflokkin. Hér er Lovísa Mjöll Guðmundsdóttir farin á stað. Já. Hún er úr Reykjavík. Hún er Reykjavík. Hún keyrði vel hana uppi. Gerir þetta örugga. Hún er með mjög stabílan efri líkama. Heldur sér vel yfir skíðunum. Nei! Þarna kloppaði hún nálina, sýndist mér. Fór á milli. Sjáum til með þetta. En hún heldur áfram. Hún heldur áfram, labbaði upp fyrir. Hlektist á, en hún heldur áfram. Það þýr ekkert annað en bara að halda áfram. Nei, það er mjög oft, hefur verið oft þannig að ef þú lendir einu sinni út úr, af því að þú ert náttúrulega á fullu gasi, svo lendir einu sinni út úr og þá ertu að fara að anda og búin að missa svona smá einbeitingu og verður maður svo margfalt þreyttari eftir útúrkeysluna. Já, ok. Það verður erfitt seinast í parturinn þá, sko. Og hún kemur hérna á allra versta tímanum 1:02:38, já. En hún getur gert sér það nú til geðs, þar sem hún hefur engu að tapa, þá getur hún náttúrulega reynt að ná brautatímanum í seinni ferð.
gefið allt. Gera allt í þetta sko. Já. En það var það sennilega sem hún var að reyna núna í fyrirferðinni. Nú, Helga María Viljámsdóttir, hún næst og hún sömuleiðis úr Reykjavíkinni. Já, hún ein af efnilegustu skíðakonum Íslands líka. Já, þannig að það var gaman að sjá þetta. Já, hún úlingameistari bæði í sví og stórsví, núna á Ísafirði. Og í úlingalandsliðinu einnig og að æfa í Dönsí í skíðamenntunarskólanum í Noregi. Og virkilega efnileg og búin að taka góðum framförum nú í vetur. Það verður skemmtilegt að fylgjast með henni hér í brautinni, enda held ég að hún ætli sér sigurinn. Hún stefnir á hann. Já, ok. Þannig að þetta verður spennandi ferð. Það var verið að laga brautina hérna í neðri hlutanum. Já. Það fjöldi manns í kringum brautina að sjá að það sé allt í lagi. Fullt af sjálfboðaliðum, en það væri ekki hægt að halda þetta mót ef það væri ekki sjálfboðaliðar. Foreldrar og aðkomumenn sem að hjálpast til. Og eitthvað menn sem sagt að reyna að finna út úr þessu núna. Já. Það sem sagt Helga María Viljámsdóttir sem er næst. Já, hún úlingameistari í sví og stórsví og einnig bikarmeistari kvenna 2011 í fyrra. Aðeins 15 ára gömul á fyrsta ári í FIS. Já. Það var mjög flott hjá henni og hún er alltaf búin að vera mikið að æfa úti núna og hefur ekki náð eins mörgum bikarmótum hér heima. En 15 ára gömul að taka kvennatitilinn, virkilega flott hjá henni. Ef við lærnum aðeins yfir listan við bestu tíman og þá hver? Katrín Kristjánsdóttir í fyrsta 45.18, því eftir María Guðmunds 45.31, aðeins þannig næstu 15 brot á milli þeirra. Svo Erla Ásgeirs 47.93, svo kemur Erla Guðný 48.00, Kolbrún 49.95 og svo stutt eftir henni Telma Rut á 49.87 og þar aðeins 5 brotum og eftir Auður Brynja Sölvadóttir 49.92. Það voru nokkuð jafnar þarna á tímabili. Þær eru það þarna í topp 2, Katrín og María og svo koma þrjár þarna á 49.45 á þrjár á sko hálfri sekúndu millibili. En þú telur að hún Helga geti læðist fyrir ofan hana Katrínu Kristjáns? Já, hún getur veitt allavega harða baróttu. Við skulum segja það. Maður náttúrulega veit aldrei en hún einn af þessum efnilegri skíðakonum hérna í dag og ætlar að sýna þeim stelpunum hérna eldri að hún ætlar að láta til sín taka sko. Það alveg að reyna. Hún mér sýnist að vera klár þarna, en þetta hlýtur að fara að hefjast aftur. Já. Hún gerir sér tilbúna. Hún fer af stað. Finnst þú að vera alveg örugg? Já. Hún samt að sækja mjög vel núna. Hún alveg að gefa sig allt í þetta, það greinlegt. Kemur hratt hérna inn með snöggan og flottan skurð, góða vinnslu. Þetta virkar flott hjá henni, sjáum hann komið neðri brattanum. Hægðist aðeins hjá henni hana, heldur samt dampinu. Helga María kemur þessi mark. Kemur á 47.40. Já, það sæti. Já. Sem þriðji bestu tíminn. Hún var aðeins frá þarna stelpunum. Já. Karin Sigurbjörns næst, hún hætt skíðum en hefur verið aðeins að mæta á æfingar hjá Akureyri og ætlar að keppa hér á landsmótinu. Hún var í NTG í Noregi og í 1 ár fluttu svo heim aftur og stundar nám við Menntaskólann Akureyri núna. Hún var virkar örugg, bara flott keyrsla á henni. Hægist aðeins á henni hana. Hún sennilega orðið þreytt núna, nær ekki þessari vinnslu að ná kraft úr skíðunum, úr beigunum til þess að fá aukið hraða.
kemur hérna á 54-18. 11. besta tíminn hér í dag. Já. Já, þetta snýst svolítið um það. Þetta er bara, þetta er svona, Já. þetta er skot bara. Já, þú fær kraft úr skíðunum út úr hverju beygjurinnu og þar er hraðaukningin. Já. Herru, hér er hún Matthildur komin á stað. Já, hún er að Akureyri. Með 14, Matthildur Káradóttir er í Og hún er brauthenni. mjög efnileg. Hún er búin að vera að gera fína hluti núna í vetur á bikarmótum. Millitíminn hjá henni Matthildur, hún er 20.68. Sjáum hann keyra vel hérna á flatanum. Og við sjáum hann að Matthildur koma hér fram á brún. Þetta virkar ágætlega. Hún klárar á 50-64. 10. tíminn. Næst er Freydís Halla. Freydís Halla og hún er að æfa með hverju? Hún er aðeins með Reykjavík. Hún er aðeins með Reykjavík, já. En hún var í fyrra var hún í 3. sæti á landsmótinu í fyrra. En það var einmitt Íris sem vann þá og Fanney Guðmundsdóttir var í öðru en hún lenti einmitt hérna eftirminnilega í slysi milli jól og nýárs í Noregi. Já. Og er að reyna að jafna sig til það. Já. Þannig að það er spurning hvað Freydís Halla gerir í dag. Að vera að laga brautina hérna. Hún er unglingameistari 2011 í Stórsvíi í fyrra og var bikarmeistari í 15-16 ára 2010. Fyrir 2 árum og hún er í unglingalandsliðinu líka. Fjöldin af þessum keppendum hefur verið að keppa til dæmis á heimsmeistaramóti unglinga og Helga María meðal hans keppti á Ólympíudagum eða Ólympíuleikum æskunnar núna í febrúar. Já, já. Það hafa farið víðan völl að skíða. Við stöndum bara nokkuð vel eða ekki svona heimsvísu íslenska skíðafólkið? Jú, þetta unga efnilega fólk stendur sig bara með prýði sko. Við erum til dæmis með í strákaflokki er Jakob Helgi. Hann er í öðru sæti í heiminum í sínum aldursflokki í svíi með svigpunta sko, fyrstpunta. Þótt að kannski að sé svona aðeins að halla undan fæti í skíðaútveldinni hér bara vegna snjóleysis og svoleiðis en þá er alltaf þeir sem eru í henni að standa sér gríðarlega vel. Já. Og ef við rennum aðeins yfir tímana, það er ekki að það búið að bæta tíman hennar Katrínu, hún er ennþá efst 45-18. Rétti það. Og kemur þarna stuttu eftir henni María Guðmundsdóttir. 45-81. Og svo lengist aðeins bilið 47-40, það eru 2 sekúndur eftir þeim fyrstu. Svo er 47-93 Helga Ásgeirs. Helga María náttúrulega hana í 3. sæti. Og þar á eftir kemur Erla Guðný stutt og eftir 48. Og svo koma hana Kolbrún, Telma og Auður allar á sömu hálfu sekúndinni. Og greinilega eitthvað smá sem þarf að dytta að í brekkunni. Já, það er verið tíma hjá þeim núna. Verið að laga núna einhverja stangir sem hafa poppað upp úr snjónum eða brotnað. Allir að vera á tánum í svona brautavinnslu svo þetta sé hægt að ganga sem hraðast fyrir sig. Já. En Freydís Halla er einmitt síðust inn í þennan drátt eins og það kallast, topp 15 eru dregin. Þau eru farið eftir fyrststigum í svíi og tekið stígin og raðið upp og svo eru þau dregin topp 15 eftir stigum. Já, skil, ok. Þannig að þær topp 15 starta svona bara ruglingslega séð og svo eftir það þá koma þær í röðum bara miðað við fyrststig. Já, eftir miðað við fyrststig, já. Þannig að hún Freydís Halla, hún er hérna með 71-44 fyrststig og svo bara kemur þetta í röð alveg niður í 229,03. Já, þá er hérna María Guðmundsdóttir með bestu fyrststigin 28,83 sem er bara mjög flott stig.
Já, hún er Mjög svona eiginlega lág. sko langt frá öllum öðrum Já. sem eru á listanum hér. Hér er Freydís Halla lögð af stað. 15 Freydís Halla Einarsdóttir Reykjavík lögð af stað. Eftir henni með ástunum 16 kemur hún Lilja Tekla Jóhannsdóttir. Hvernig líst þér á þetta? Þetta virkar öruggt. Þær eru allar mjög öruggar þarna upp í brattanum. Og svo ætla þær einmitt að hleypa sér að stað hérna niður í flata. Reyna að vinna hraðan þar. Það eru allir með mjög svipaða tækni, þannig sé ég. Já, margar hverjar. Þetta er flott vinnsla á henni. Kemur hérna fram á kambinum. Það var Freydís Halla Einarsdóttir sem að nálgast Hún gerir þetta vel. Lenti þannig smá höggi. Og hún kemur inn á tímanum 50:47. 50:47. Það er 10. besti tíminn, já. 10. besti tíminn og þá erum við komnir að henni Lilju. Lilja Tekla Jóhannsdóttir. Hún er frá Fjarðabyggð. Hún er frá Fjarðabyggð, já. Eini keppandinn hér í dag sem kemur þaðan. Vissulega rétt. Æfir þá í Oddsskarðinu. Þar eru flotta brekkur að skíða í. Flotta brekkur þar? Já. Góður stósusbakki þar. Það er langur og góður. Heldur að það hafi verið gott þar í vetur? Nei, ég hef frétt það. Þeir eru svona svipuður slóðum eins og við. Snjólausir og hefur sennilega gengið vel í vetur hjá þeim. En þeir eru orðnir núna svolítið fátækir á snjóinn. Á Hvítagullinu. Á Hvítagullinu? Já. Þetta er líka bara eins og menn hafa verið að segja í þeim viðtölum sem ég hef verið að taka núna undanfarna daga hérna í tengslu við þetta mót að menn vilja fá framleiðslu allt land og öll þessi helstu skíðasvæði. Já. Það er nauðsynlegt bara svo að sporti vaxi. Vissulega. Svo það er náttúrulega margt sem stoppar það, peningar og bæjaryfirvöld. Já, þetta er mjög dýrt að koma svona snjóframleiðslu á staðinn, en það er nú heldur betur borgað sig hér í Hlíðarfjalli. Já, þetta er líka við, bara snjórinn sem er hér eftir er líka við framleiddur snjó. Já. Þetta sér maður það ef maður horfir á fjöllin hérna í kring að snjórinn er orðinn mjög lítill í þeim. Já. Þannig að hérna, við erum heppin að hafa eitthvað hérna til þess að renna okkur á. Hér er Lilja Tekla lögð af stað. Hún lenti í meiðslum fyrir 2 vikum, eða mánuði með minni rétt. Það hefur aðeins skíðað á unglingameistaramótinu síðan þá. Þar lenti hún í 4. sæti í stórsviginu. Kemur hratt inn á flatan, neðarlega. Mjög. Millitíminn hjá Lilju Teklu, 22:64. Lenti hann í basli, meiri hæðist á henni hanna. Búið að hægjast vel á henni, en það er sannlega meiðslinn, þetta eru lærismeiðsli. Og þetta er hún Lilja Tekla Jóhannsdóttir Fjarðabyggð og hún rennir sig hér í mark og kemur á tímanum 51:65. 51:65. Og þá er Ragnheiður bara að fara strax á stað sýnist mér og býtur nú við. Hér missir hún skíðið. Já. Hún hefur krækt eða losnað upp úr bindingunni og hún sýnist mér ætlar ekki að klára. Nei, sýnist ekki á öllu. Ragnheiður Brynja Pétursdóttir. Ragnheiður Brynja Pétursdóttir. Frá Reykjavík. Frá Reykjavík, þannig að þá vantarlega förum við næst yfir í hana Nönnu Kristjánsdóttur sem að skíða fyrir Akureyri. Já. Þegar að búið er að ganga frá málið þarna. Þetta er nú svekkjandi. Já, þetta er rosalegilegt að lenda í þessu, sérstaklega á landsmóti. Og það getur verið sérstaklega mjög leiðilegt ef að þetta voru, bindingarna voru vitlaust stilltar eða eitthvað þannig. Já, getur það verið mjög svekkjandi að hafa ekki farið yfir það. Þetta getur bara verið eitthvað smátæknilegt atriði. Já, getur verið það. En svo getur þetta aftur á móti líka verið annað, þetta getur verið högg í brautinni eða lent hinum með stöngina að fara. Hér er Nanna komin að stað. Hún er svolítið uppréttari en hinnar og þar að leiðandi tekur ekki jafn sneggri beygur eins og þær. En þetta er samt flott hjá henni. Kemur inn á flatan. Fyrir nú ekkert mjög hratt inn á. Kemur hérna. Hún var á millitímanum 24:80. Keyrir þetta svolítið á öryggi. Hún er ekki mikið að sleppa sér.
lenti í smá höggi hana en það virðist ekki hafa tafið Og hann þetta er hún Anna Kristjánsdóttir sem verður til Hún er 55. Næst eftir er hér Kristi Rut Gunnarsdóttir. Í breytinni er hún Kristi Rut Gunnarsdóttir frá Akureyri. Og til startinn er átum að 20 Jóna Brynja Birkisdóttir Akureyri. Eftir henni kemur kempandur átum að 20. Hún hefur líka verið að glíma við meiðsli, Kristi Rut. Kristín Rut. Kemur samt hratt hérna út úr flatanum. 06. Það virðist eitthvað hafa hægst á henni hérna eftir bunguna. Og það er á Kristín Rut Gunnarsdóttir sem kemur hér í mark og hún kemur á tímanum 52.78. Það er 14. besti tíminn. Næst hér er Jóna Brynja Birkisdóttir. Hún virðist var að berjast við svolítið það að vera svolítið sein hann uppi en þetta hún er að komast á rétt spor. Þannig er hún Jónsdóttir Reykjavík. Hún lækkar stöðuna núna þegar hún komin á flatan, kemst hann í hraðar. Jóna Brynja 25.45. Þessi stelpa hefur ekki verið að æfa mikið í vetur. Var þannig séð hætt en snerið tilbaka, margir sem snúa tilbaka þegar þetta er svo skemmtilegt. Það er svoleiðis, já. Já, það eru nokkar hérna í dag sem að bara eru svona kannski meira upp á fönnið. Já, það er oft þannig. Jóna Brynja á 57.51. Hér er hún Berglind Eik. Og hún er þá fjóraða hérna í röð sem kemur frá Akureyri. Nei, þarna lenti hún í basli og hún er hætt keppni. Hún er hætt keppni. Hún fór þarna vitlausum megin við nálina, náði ekki nálinni og hefur því ekki náð að snúa við nógu tímalega og hætti því keppni. Þá víkur sögunni af Jónu Brynju. Nei, fyrir ekki við þið, Fanney Rún, það er langt á eftir hérna. Já, Fanney Rún kemur frá Reykjavík. Hún er frá Reykjavíkinni. Og er næst síðasti keppandi hér í kvennaflokki. Já. Einhver bið í hana sýnist mér. Já, það er alltaf að laga brautirnar hér. Berglind Eik sem sagt hætti keppni núna. En þá er hún Fanney lögð af stað. Hún er sein hana í fyrstu postunum en er búin að laga það núna. Kemur smá aftarlega fyrir í brattanum en það ætti að bjargast núna og kemur á flatan. Þegar maður situr svolítið þá er erfiðar að stjórna skíðunum í bratta. Situr aftarlega á skíðunum. Þá maður erfiðar með að stjórna bratta og þau renna oft frá manni. En það er allt í lagi á flatanum. Kemur fram að kambinum. Fanney Rún Jónsdóttir frá Reykjavík. Hún kemur í mark. Já, 56.91. Já, 18. besti tíminn. Þá er síðasti keppendinn Katrín Eir Smáradóttir farin á stað frá Breiðabliki. Já. Hún er lögð af stað. Við erum að reyna að finna hann einhvers staðar. Sjáum hann ekki. Nei. Þú erum vonað að strákarnir finna hann einhvers staðar. Þarna er hún. Hún er hérna komin á flatan. Heldur hér bara örugg, hún er örugg áfram, hún er ekki mikið að sækjast eftir hraðanum. Til að skiptist rosalega oft skíðamenn í tæknimenn og hraðamenn. Þó að stórsvið sé flokka sem tæknigrein, en þá er hún vissulega hraðari heldur en svið. Og skíðamenn á Íslandi æfa í rauninni bara svig og stórsvig en hafa verið aðeins að færa sig upp á skatti í risasvigi og bruni. Og því hafa aðeins að vera að keppa í því í útlöndum, Noregi og annar staðar.
En við keppum ekki í risasvíi hér heima. En það höfum við varla bakkað til þess, ekki nógu langar. Það er ekki nógu mikið pláss. Nei, nákvæmlega. Herðu, jæja, þá er þessu lokið. Rennum kannski aðeins yfir svona efstu keppendurnar, efstu tímana. Eða hvað? Og ekki til þess. Besta tíman Katrín Kristjánsdóttir. Já, það fyrsta Katrín Kristjánsdóttir með 45.18. Næsta eftir henni María Guðmundsdóttir, 45.31. Helga María Vilhjálmsdóttir, 47.40. Erla Ásgeirsdóttir, 47.93. Erla Guðný Helgadóttir, 48.00. Kolbrún Lilja Hjaltadóttir, 49.45. Thelma Rut Jóhannsdóttir, 49.87. Auður Sölvadóttir í því 8. og 49.92. Því eftir Elín Jónsdóttir á 50.45 og Freydís Halla á 50.47. Ef við förum aðeins yfir úlingaflokkin, 17-19 ára, þá það María Guðmundsdóttir sem leiðir þar í fyrsta sæti, 45.31. Og því eftir Erla Ásgeirsdóttir og Erla Guðný. Helga María sem 16 ára, hún keppir ekki í 17-19 flokki, þetta bara kvennaflokki. Og heldur ekki Katrín Kristjánsdóttir sem í fyrsta sæti, hún bara í kvennaflokki. Við skulum taka smá pásu hérna áður en við höldum áfram. Svo það seinni ferð kalla. Og sjáum því eftir auglýsingar undanfara og hefðum því keppni eftir það.